Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sigara Teacher'ın yepyeni bölümüyle birlikteyiz. Bugün onu ne yapıyoruz? Şöminesini havaya uçuracağız arkadaşlar. Bakın, iyi dinleyin. Şöminesini havaya uçuracağız. Bu bölüm özellikle çok önemli bir bölüm. Bu soğuk kış ayında onu şöminesiz bırakacağız arkadaşlar. Onu şöminesiz bırakmamız gerekiyor. Bu arada nasıl, videolarımızı beğeniyor musunuz? Yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Gene kapıyı kilitlemiş. Ne yapacağız arkadaşlar? Bu şömineyi havaya uçurmak için ilk önce şömine neyle havaya uçar? Benzinle. Bence ilk önce gidelim. Şurada benzin vardı. Daha önceden ben görmüştüm. Şu benzini alalım. Şu benzinimizi alalım. Sonra bir de elimize bir çekiç alalım. Ben korkuyorum arkadaşlar. Gelirse karşımıza bu çekiçle bunun kafasına vururuz arkadaşlar. Camları kırabiliyor muyuz acaba? Camları kıralım. Şuradan geçelim içeriye. Gidelim bakalım. Nerede bu? Nerede? Allah geliyor. Kaçın arkadaşlar. Kaçın. Ha? Al sana. Nerede bu? Oo. Şuradan ben mutfağa gideyim. Çünkü benzini direkt attığımız zaman patlıyor arkadaşlar. O yüzden ilk önce onu söndürmemiz gerekiyor. Şuradan suyu alalım. Bence şimdi gidelim. Allah, buraya gelme. Buraya gelme. Buraya gelme. Buraya mı geliyor? Buraya geldi arkadaşlar. Otur. Evet arkadaşlar. Şimdi kaçabiliriz. Şimdi şunu biraz kızdıralım arkadaşlar. İzleyelim. Bakın ne olacak şimdi arkadaşlar. Hazır mısınız? Hadi bakalım. İşte bu kadar. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videoları beğeniyorsanız yorumlarda bildirin. Hangi videoları çekelim? Hangi videomuzu daha çok beğendiniz? Hoşça kalın.